Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Малум тирвал, гъилевай йисуз Октябрдин революциядин, яни инкъилабдин 100 йис тамам жезва. Гьелбетда, им зурба тарихни я. А девирда яшамиш хьанвай инсанар къе чна студиядиз элкъвей стол тешкилна теклифнава. Заз куьн абурухъ галаз танишариз кӀанзава. Сад лагьайди Керимов Велимет Керимович, зегьметдин ветеран, гзаф йисара вичин къуватар и зегьметдиз желбнавай кас я. Ягъибеков Ягъибек Рамазанович, зегьметдин ветеран. Санлай къачурла, инал алай къенин суьгьбетчияр вири зегьметдин ветеранар я. Общественный ва политический къуллугърал кӀвалахнавай, зегьмет чӀугунвай Хамбалаев Валентин Улуханович, образованидин хиле еке пай тунвай, тазвай, къени хъсан зегьмет чӀугвазвайбурукай сад тир Шихидхуьруьн юкьван школадин муаллим Пирвелиев Къурбансмаил Алвердиевич ва чи корреспондент, алай девирдани дурумдаказ зегьмет чӀугвазвай Набиев Райсудин Жалалханович. Квез виридаз салам алейк. Инал чи элкъвей столдин кьилин метлеб квез виридаз хъсан чида. Алакъалу я СССР-дин девирдихъ галаз, социализмдин къайдайрихъ галаз. Чун гьа девирдин инсанар я, заз куь фикирар, неинки заз, вири чи тамашачийриз важиблу я, вуч авуна кӀанда, вуч хъсанвилер авай, вуч ихьтин татугайвилерни авайни, авачирни, гьабурун патахъай санлай и тарихдикай, гьа революция, гьа инкъилаб гьикӀ арадал атана, гьадан къуватрикай чна сифте муаллим, тарихдин муаллим я, Къурбансмаил Алвердиевич, квез гаф гузва. Буюр. Октябрдин революция хьана 100 йис хьанва. Им, гьелбетда, инсаниятдин уьмуьрда еке вакъиа я. Са чи халкьдин, са чи гьукуматда ваъ, вири дуьньяда. Вучиз лагьайтӀа, Октябрдин революцияди вири инсанрин кьисметриз, гьабурун яшайишдиз таъсирнавайди эхиримжи 100 йисуз. Гзаф дегишвилер хьанвай гьадахъ галаз алакъалу яз. Октябрдин революциядикай кьван ихтилатар, гьадакай, гьадан кьван тӀвар кьазвай вакъиа гьелелиг заз чиз хьун авач вахтунда. Гьавиляй гьадаз гьам важиблу тир хьи. Анжах гьайиф хьи, эхиримжи вахтара гьадаз къимет гудайла, са кьадар инсан гьам хатадай хьайи кӀвалах я. Амма чӀехи Октябрдин революция туш, ам бунт я, са вуч лагьана, анал кӀватӀ хьана са тӀимил инсанар организоватьна, анал пиянбур, муькуьбур авунвай ихьтин ихтилатар ийизва. Чи гьукумат, чи къене патавай бязи инсанар ван къвезва чаз телевизорра. Вот заз са гъвечӀи ихтилатдалди гьам гьакъикъатда хатадин кӀвалах туш, гьам закономерность тирди тестикьиз кӀанзава гьа Марксан, гьа классикрин чпин ихтилатралди. Вот чна ихьтин кӀвалах къачун. ТӀебиатда, вири илимра законар авайди вичин. Физикадин законар ава. Муькуь илимра кӀвалах, мисал яз къачуна са ведро авай ци туртӀа, ам эгер целай кьезил яз хьайитӀа, винел кьада, залан яз хьайитӀа, им закон я ман, им садавай дегишзава. Ваз кӀан кьван батмиш лагьана са жедай туш, ам эгер целай кьезил ятӀа. Общественный развитиедизни вичин законар авай, закономерностар авайди. Гьабурукай сад я марксизмда авай, за урусдалди лугьун, им лезгидалди ам жедач, закономерность, закон соответствия производительных сил производственным отношениям. Има куьрелди производительные силаяр лугьузвайди специалист инсанриз, кӀвалахзавай инсанриз, машинриз, технологийриз, ибуруз. А производственные отношенияр алакъаяр кӀвалахзавай рабочийринни, мисал яз, абурун капиталистрин вичин иесийрин арада жезвай. Вот, гила къачун чна Карл Маркс лугьузвайвал, аваз вад формация. Вад формация. Сад лагьайди башламишзава первобытный, кьвед лагьайди рабовладельческий, феодальный, капитализм, коммунизм, социализм. Къачун чна первобытный общинный строй. Им примитивный тир. Ина инсанар лап ахьтин, ну, лап са затӀни авачир, алатар гъилевайбур, лаш, муькуь ам тир, къванци алат или бронзовый тад муькуь. Вот гьа чӀавуз герек хьана и майишат вилик тухудай. Къачун чна Египет, атӀана алай Ассириядин гьукумат, любой гьа чӀавуз арадал атанвай сифте гьукумат, Китайда, Индияда. Ана герек хьана агъзурралди, виш агъзурралди инсанрин къуват. Каналар тухун патал, чилерал техилар цун патал, уже земледелие авазвай чӀавалди. А первобытной общины строить, общинада авай 30-40 кас, ибурукай жезвач. Абур кӀватӀиз только и рабовладельческий отношения туькӀуьрна гьа формада хьана. ТуькӀуьрна рабовладельческий отношения чаз чизва Египет гьихьтин цивилизация арадал атанатӀа. Китайда, Индияда, вот, инал Грецияда, Римда гьихьтин цивилизация, гьикӀ вилик фенатӀа цивилизация. Арадал атана, еке хьтин илимар арадал атана, эбер первобытный община амай жедачир, вучиз лагьайтӀа къуватар авачир. Са кьадар вахтунда фейила, са кьадар вахт фейи вахтунда рабовладельческий хьана тормоз вилик финиз и производительность яра. Вучиз, гьикӀ? Мисал яз, регъвер арадал гъанва. Регъвер арадал гъанва, регъвер кӀвалахиз жезвач, лукӀар хазва. Куьтен арадал гъана адан, цацада куьтен, гьам хазва, ийизвач. Вучиз лагьайтӀа абуруз самбар кӀвалахайтӀани, тӀимил кӀвалахайтӀани гузвайди, са гъутавай маж хапӀа тир, гузвачир. Ибур восстанияр къайгъуз, куз шегьерар, муькуьбур мажбур хьана, виликай абур чеб, абуруз азадвал гана, арадал атана феодальный отношенияр. Ну, феодальный отношенияр инсанриз гзаф чизва, гьа чӀавуз гьихьтин алакъа авайтӀа, гьа чӀавуз гьихьтин сифте фена виликди. Ахпа сарада гьадани кӀвалахзавай инсанриз мумкинвилер авачир. Вичин майишат вичин вилик тухудай мумкинвилер гузвач, гьа чӀавузни восстанияр килиг вири гьукуматда, чина Россиядан кваз анал Степан Разина, Пугачёван, так, муькуь Западная Европада, гьавиляй гьабурни яваш-яваш Западная Европа вилик сифте чинани, ахпа арадай акъудна, арадал атана капиталистический отношенияр. Так, капитализмани Россияда виридалай геж арадал атанвай западный уьлквейрикай, гила чна гьам рикӀел хкин. 12-16 сятда кӀвалахиз, са кепекар гуз, инсанриз мумкинвал авачир, ну, 19-лай 100 йисан, 20-лай йисан. Так, вот гьа и гьалда аваз акуна, уже башламишна инани женг, инсанрин арада, рабочий классдин арадал атана партия. Так вот, и капитализмада вичин аваз вичин противоречие. Общественный характер производства, частная форма присвоения. Вот, арадал атана чӀехи синдикатар, трестар, муькуьбур. Килиг, вилик-кьилик квай кас алудна, алудна, кӀвалахзавайбур вири халкь я. АвуртӀани са дегишвал авач, уже гьазур социализма. ЯтӀани рехъ гузвач. Россияда башламишна требоваться, арадал атана демократический ихтиярар гун, са затӀни гузвач. Эхирки вынужденный хьана, вот, гьам вичин законный формада халкь толкать авуна, вот гьа чӀавуз гьазурнавайди я Ленина туькӀуьрна партия, са Ленин хьанач вичин, авазвайди, башар са кьадар, и тӀварар чӀалан вири чизва. Вот, яваш-явашди халкь вири гьа фикирдал атана, так, сел къведайди хьиз, гьабуру вилик квай банд, вилик квай мишарзавай шей алудна, рехъ гана, вот, арадал атайди Октябрьская революция. Вот Октябрьская революция килиг, неграмотность Россиядин лап кӀенел алай тир. Халкьдин абур дуланажагъ писвай тир. Хьанмазни башламишна вири халкьдин дуланажагъдилай гечна, образование, муькуь наука, культура, вири вилик фена, рехъ гана, школаяр, мумкинвилер гана. Вот има Марксан вичин теорияда авай закономерность общественного развития къалурзава. Маса абурни ава типологияр обществодин. Исятда маса жуьреда лугьузвайбур, цивилизационный форма, маса гьахьтинбурни ава, аграрное общество, муькуь индустриальный, муькуь постиндустриальный, информационныйяр лугьузвайбур ава. Ну, ина явно аквазва, рехъ тагудай вахтунда, рехъ тагудай, физвай ци атана, рехъ тагудай вахтунда патни физва. И яд кьуна акъвазар жедач кьван. Им вичи къвезвайди, закономерность гьакӀ я. Им за куьрелди лугьузва, яргъалди чӀугвадан туш. Чухсагъул, гьелбетда, къе ихьтин тарсунин лекция хьиз яргъалди хьайила четин жеда кьабулиз. Валентин Ваханович, заз гила куьнел гьана кӀанзава, инал вилик рахай юлдашди лугьузва ман, социализм себеб яз ихьтин вилик фена школа, муькуь. И социализм тахьай, капитализмдин уьлквейрани гьабур вилик фенва. Вуч ихьтин лайихлувилер ава социализмдиз? Куь фикирдалди. Вилик финин процесс, амма объективный процесс яз гьисабзавайди я. История вуч объективный процесс яз гьисабзавайди я. Инал лагьайвал Къурбан-Исмаил Аливердиевича, дуьнья, обществояр вад формациядин къене инал лагьайвал, са чӀалал гуьгъуьналлаз, значит, виликди гьикӀ ятӀани физва, формациядилай формациядалди. Ахпа вилик, ина тафават ахьтин жезва, вилик финин къайдаяр, нетижаяр, хсуси интересриз жезвани гьа вилик финар, атӀа власть гъиле кьурбурун, ва идакай гьукумат ва халкь паталди яни. Гьукумат ва халкь паталди яни. Авайвални хьайитӀа, инал алай тема акьван екеди я хьи, амма чавай я зур сятда, я кьве сятдин зура, я мумкин я са шумуд йикъаралди, са шумуд ихьтин еке коллективради охватить ийиз. Ну, куьрелди лагьана хьайитӀа, куьрелди лагьана хьайитӀа, вуч лагьаз жеда непосредственно суалдиз жаваб яз. Виликди фин ийизвай тир, Россияни физва, маса уьлквеярни физва, чпин гьардаз вичин са рехъ аваз, вичин са ниша аваз, общественный, значит, устройствода, дуьньяда гьардаз вичин са кьацӀ ава. И кьацӀал рази тушир вахтунда, ви авай состояние рази туширла, ви чка дегишарун патахъай, вуна къайда дегиш, гьукуматдин къенепатан къурулуш дегишиз алахъзава, маса реформаяр, маса дегишвилер туз алахъзава, вун вилик гатун патахъай. Куьрелди лагьана хьайитӀа, Октябрьский революциядин нетижада ругуддал алай чкадал алай Россия экономикада рекьяй, революция жедалди, 1913 лагьай, 14 лагьай йисара. Кьвед лагьай чкадал атана са 20 йисан къене. Кьвед лагьай чкадал, кьвед лагьай экономика дуьньядин. Ва има нетижа язва, еке тир нетижа язва. Ахпа, гьелбетда, атӀа уьлквеярни вилик физва, ну, темпар, ина лагьайвал, вот ихьтин форма. Сад лагьайди, кьвед лагьайди. Октябрьский революцияди неинки са чи уьлкведа, гьакӀ вири дуьньяда дегишвал турди. Дуьньяда экономикадин, культурадин, социальный, вири рекьера, вири рекьера. Кьилди къачуртӀа, кьилди къачуртӀа, значит, Соединённые Штаты Америки, Соединённые Штаты Америки. И Великий депрессия хьайи вахтунда, 30-й годрин, президент Рузвельта эверна вичин пул гвай инсанриз, еке ихьтин олигархриз вопрос эцигайди. Значит, чна вирида объединяться хьана, яни ада Россияда авурди хьтин формада, яни капитал гьукуматдин адаз хкана, са пай вири гахкун туртӀани, са пай национализировать хъувуна, чна кризисдай экъечӀна кӀанда Россиядин примердалди. Ва има Россиядин адаз килигна ибурузни толчок гун туширни бес. Вот. Скандинавский уьлквеяр, исятда шведский модель социализма лугьузва, Швеция кьуртӀани, Дания, Голландия, Бельгия кьуртӀани, значит, ина исятда лугьузва хьи, гзафбуру гьахьтин ихтилатар ийизва, значит, совет гьукуматда, советский власть мягькем хьанач, революция давам хьанач, а Швециядин социализм им социализм я. Значит, капиталистический социализм им хъсан социализм я, яни. Сад лагьайди, авайди ихьтин вопрос биологияда, теория конвергенции. Биологический объект, помещённый в определённую среду, обретает признаки этой среды лугьузва ман. Яни патав гвай объектри сад садаз влияние ийизвайди. Социалистический уьлкве капиталистический окружениеда аваз хьана хьайитӀа, капиталистический къайдаяр къвезвайди гьаниз, социализмдин къайдаяр чкӀизвайди маса уьлквейриз. Яни заз лугьуз кӀанзава, Россиядин, совет гьукуматдини вири къайдаяр цӀийиз дегиш авур тушир. Царский Россиядин кадриярни хкайди кӀвалахрал, гьабурни кардик кутурди я, гьа карханаярни кар кутурди я, гьана хъсан опыт гьана къачурди. Гьа са вахтунда маса передовой уьлквейрани къачузва. И инал за лагьайвал, Россиядикай, совет гьукуматдикай, значит, чешне хьана, дуьнья йигиндаказ фейиди. Восьмичасовой рабочий день. Маса социальный льготаяр кӀвалахзавай, значит, жегьилриз, подросткайриз 6 сят авун рабочий вахт. Ана дишегьлийриз вири ихтиярар гун. Авай тушир ибур са гьукуматда, Россияда революция жедалди. Ибур вири йигин, ама, гьерекатдик кутурди, ибур вири дуьньядин къамат дегишарайди, дегишарайди. Исятда гьа и къайда, исятда авай къайдадал рази ксари лугьузва хьи, ам инал лагьайвал, ам гьакӀан переворот тир, ам икӀ тир, ам шведский социализм хъсан я, Китайда фактически коммунизм ава, коммунистический строй туш, ана, значит, частный собственность, многоукладная экономика язва. Ибур вири ихьтин, гьахьтин валар, цацар, ихьтин къундармаяр язва, икӀа, ихьтин са тӀимил кьван историядин къайда абур дегишарун язва. объективный вичин хьайи нетижаяр алахъун язва. Значит, гьакъикъатда Октябрьский революциядин еке мана-метлеб, амма им исторический веха язва, идаз еке къимет авай кӀвалах язва, гьамишанда чешне яз амукьна кӀанзава чаз гьар юкъуз виридаз. Чухсагъул, Валентин Ваханович. Гила, Ирбек Рамазанович, куьне лагьана кӀанзава, куь производственник хьанвайди, яни куьне заводда гзаф йисара кӀвалахнава, маса ихьтин къуллугъар авунва, кӀвалахдай зегьметчи кас патал, социализмдин абурукай, лайихлувилерикай лагьана кӀанзава. Заз икӀ лугьуз кӀанзава. ЧӀехи Октябрьский революцияди советрин гьукумат арадал гъана. Советрин властди кесибрик чилер, заводар, фабрикаяр вугана. Советрин гьукуматдин девирда кӀелиз-кхьин чирна. Бесплатно, пулсуз, высшее образованияр къачуз туна. Хъсан здравоохранение арадал гъана, дуьньяда сад лагьай чкадал кьазвай советрин гьукуматдин образовательный системади. Советрин гьукуматди промышленность арадал гъана. Гьабурукай заз лугьуз кӀанзава исятда, и чи райондани, Сулейман-Стальский райондани, за гила революция авур кас туш, за кӀвалахнавайди советрин гьукуматда, коммунистрин партиядин регьбервилик кваз. Советрин государство дуьньяда виридалай зурба государство тир. Инал за лагьайвал, гьавай йисуз ваз образованиени гузва, ва лечение, сагъламвал килигзава, ваз гужуналди бесплатно путёвкаяр гузва, санаторий, заргъал тваз вахтунда, ял яда. Промышленностар, карханаяр гзаф гуьгъуьна кутуна, заводар, фабрикаяр гзаф эцигна советрин гьукуматдин вахтунда. Советрин гьукуматдин периодда, инал Валентин стхади лагьайвалди, отсталый гьукуматдикай, если совет властдин вахтунда чун эхирда амай гьукумат тиртӀа, Россия дуьньяда сад лагьай жергейриз акъудна советрин гьукуматди. А чӀехи фашистрин Германиядал гъалибвал къачуна коммунистрин партиядин руководстводик кваз, регьбервилик кваз. Заз кьил лугьуз кӀанзава инал, за примерно зун производственник я, за кӀвалахурди чи, ана, чи районда промышленный карханайра, сельхозяйствойра. Чаз авай тир зурба промышленный объектар: Кьасумхуьруьн консервный завод, сырзавод, Ричалсу завод, ковровый фабрикаяр, хъсан совхозар, колхозар авай тир. Халкьдиз кӀвалахдай чка авай, са кьас фу авай. Школа куьтягьай вахтунда высшее, среднее техническое образование къачудай возможностар гузва. Ибур ни гайиди кьван? Ибур советрин гьукуматди гайиди чаз. Общежитие. Гьеле кӀвалахиз кӀелни жезвай, кӀелни жезвай. И советрин гьукумат хьана чида чаз, примерно, ихьтин кесибрин гъиле кесибар авуна иесияр гьукуматди. Закай, примерно, заз чизвачир совет власть авунвайди, закай итим. За гьисабзавайди, зун гьамишанда буржлуни я советрин гьукуматдиз. Гьайиф хьи, а советрин гьукумат ихьтин чун коммунистар лугьуда, инсанрин гъиле гьатна, абур маса гана чукӀурна, и зурба къудратлу гьукумат. Тапан коммунистри. Къе аквазва чаз вуч авайди кьван. Здравоохранение платный, образование платный, санаторийриз путёвкаяр гьатзавай туш, жегьилар куьчеда авайди я, кӀвалах авай туш. Гьа и вахтунда зун гзаф рази я, шадни зун, зи куьруь уьмуьрда за советрин гьукуматда зун яшамиш хьана, гьабурун гьукумат закай итим авуна, заз къуллугъар гудай возможностни гана, за са кьас фуни хьана. Чухсагъул, чухсагъул, Ирбек халу. Вилимит халу, куьнни гьа ихьтин зегьмет чӀугунва, производственникрикай сад я, куь фикирар важиблу я исятда. Чухсагъул. Дуьз лугьузва инал Ягъибеги, чаз действительно экв къалурай совет гьукумат я, юлдаш. Зун, вот представить, заз зи буба чидай тушир. Зун хайи 15 йикъалай рагьметдиз фена. Са дидеди гьа дарсара во время войны гуьгъуьниз кьуд вах, кьуд стха авай тир чун. Амукьна, Гила чун кьве стха амукьна, гила эхиримжиз гила зал атанва нубат. Вирибуруз образованияр хьана, вирибуруз кар, пеше, крар вилер гана. Ну, зун гила уьмуьр гила виридакай кӀелай абур жезвай туш, водитель хьана. Вот, водитель ятӀани, водитель, между прочим, идалай вилик даже нивай хьайитӀани жезвай тушир, жезвай тушир, авай тушир, дуьз лугьузва. Постоянно дальнобойщик яз хьанва. Вот. Зи аялар зато вири вилик кутуна, образованияр гана, виридаз институт, высшее образованияр хьанва, заз хтулар хьана, ибур икӀ акатна, умники, умницы передачайриз фена, абур хьана. Исятдани кӀелзавайбур вири красный дипломар, абур аваз, хъсан показателар ава. Зун, значит, буба хьана, 14 хтулдини, и где-то 12-дин вуч уже птуларни хьанва. Виридаз хьурай, гележег артух хьуй. Ну, совет гьукумат девирда инсандик гьевес кутазвай. ГьакӀ за са пример гъин куьне, заз багъишламиша, яргъалди ведаз за. Им период Ибадулла Гаджимирзоевича. Тагирова. Действительно одарённый, заслуженный кас тир ам. И хайи секретарь зи период, за Гаджибабаев девирдилай, зун Гаджибабаев кьабулнавайди партиядиз. Зун армиядай хтана кандидат яз Гаджибабаев кьабулайди. Нисрет муаллим авайди, да, инструктор тир райком партиядин. Да, заз удивиться хьайиди я, Нисрет муаллимди экъечӀна Гаджибабаев лагьана, юлдаш Гаджибабаев лагьана, выборар фидайвайди лагьана, вичи гъиз гравий вегьез чилиз лагьана, икӀ видно. А чна лагьана, без вопросов кьабулда партиядиз лагьана. Вот. Гьакъикъи зилвени хьанваз. Хьайивал лагьана кӀанда, ма авайвал. А Ибадулла Гаджимирзоевич период действительно районда буйный хьана, абурни хьана, вири жуьрейрин заводар, вири виликди тухвана. Гила за лугьузва, хквезвайди зун Прага машин гузва, тягач. Гьамани за кӀватӀнавайди ятӀа Герейханован совхоздилай ГАЗ-51 гана къачунвай машин тир чна гьама. КӀватӀ хьуна, гьам жагъурна гьада частар, Азербайжан патариз яргъивилер жезва. Йивиз ахварал физва зун хкведай рехъди. Пландихъ ялзавай, зун секретарь тир, 16 сан къене секретарвал авунвайди я, начальствода. План сорвать авун, гзаф тахсиркар тир, жув тахсиркар жезва. Ахварал физ акурди хтана, хтана, къеле чи ресторан, къеле чи вацӀ авайди, Избердилай перевал. Фена къубуд къерех кьуна, ихьтин яма алай чкадал цик экечӀзава. Я са арада аквазва залди, акъвазарна УАЗик машин къвезва. Я килигайла Ибадулла Гаджимирзоевич, ата вилиметикан машин чӀур хьанвайди яни ийиди заз. Ва Ибадулла Гаджимирзоевич, лагьана за, зун йифди рекье авайди я. Валлагь, лагьана, акъваз жезвайди за, вот, первый секретардиз гьинал вуч алатӀа, гьикӀ жезватӀа чизва. Вот, халкьдихъ гьевес кутазва. Вот, чухсагъул лагьана. Са 15-20 кас лагьана, вухьтинбур хьана, заз районда ийидай кӀвалах амукьдачир лагьана. Вун заслуженный инсан я лагьана. Вот, чухсагъул. Лувар кутуна зак. За ваз лагьана, инлай фена лагьана, са цӀийи машин добивать ийиз алатда лагьана, муькуьди лагьана. Чухсагъул, зун экъечӀна хтана. Гила, ну, гилани авазвайди хъсан ксар. Гила за, гила куьне заз багъишламиша, я, гьикӀ лугьуда, я подхалимни туш, я са аман туш. Исятда чи глава администрации Нариман Шамсудиновичан адресдиз лугьуз кӀанзава заз. Зун атанвайди я администрациядал, бывший райкомдал, взносар гуз, партийный. Партийный взносар. Им шаз хьанвай кӀвалах я. И арада навстречу Нариман Шамсудинович экъечӀда ам визва. ИкӀ атана им зал тӀимуна, гъил яна, кьуна, вилимет халу лагьана, вурна заз багъишла, зи кьилив къвезвайди зун элкъведан лагьана. Килиг, амукьна, ну, заз как будто заз ида и гафуни заз дуьнья гайиди хьиз. Вот. Гьахьтин любой кас за им сравнивать ийизва, гьатта Ибадулла Гаджимирзоевич. Гьа девирдин ибурухъ галаз къайдайрихъ галаз. Вот, действительно, он и заслуживает. Ну, гьадан рикӀ кун, гьадан амвал акун, зун гзаф ам я. Ну, Са-са инсанриз, руководительриз за къадри авач. Авач. Заз аквазва, телевизордиз килигзава часто. Ибур гила заз акьван аман туш, ну, факт то, что Мет халу, абур гила фикирар ма. Жезвайди зи фикир, за зи мнение лугьузва. Ахпа стха, за ваз вуч лугьун, гьакӀа, маса гьакӀа са эпизод ахъа хьи, къвезва Рычал-Судиз орденар, медалар, абур. Ягъибег авайди как раз очевидец я. Бес лугьуда, чаз орден Дружбы народов хтана лагьана, медаларни хтана лагьана, и абурни. Соцтрудаяр, атӀа коммунистический трудаяр, гьабур, десятый пятилеткаяр, девятый, абур вири авазвайди я, цӀанва. Ахпа орден, ну, короче, орден заз гудайвал хьана. Атана, авай туш, и тадиз агакьарна кӀанзавайди министерстводиз. И юкъуз. Документар, я? Документар, экстренный тадизвайди. Ну, КГБ-риз фена атана, и бодлай Гаджимирзоевич кабинетдик атайвайди я, секретарь са вуч тир, Ягъибег атӀа, дишегьлиди хъуькъвез жува. Зейнаб. Ида лугьуда, обкомдай атанвайди лугьуда, куь са герен акъваз лугьуда. И чун и гафарик кваз ахъа хъийизва Бедлах Гаджимирзоевич. Гьа, лугьуда. Куьн инал я акъвазвайди лугьуда. Ну, икӀ я. За квез шумудра лугьуда, лугьуда, директорриз, секретарриз. Любой вадиз зи рикӀе вуж кӀантӀани хьуй, ахъазвайди. Ша лугьуда, шумудра лугьудайди. Куьн вучиз акъатнавайди лугьуда. Ахпа Ягъибег лугьуз, бес лугьуда, икӀ лугьуда, заслуженный абур хтана чаз лугьуда. Орден Дружбы народов низ гузвайди лагьана, Велимета. Велимет лагьана, Дружбы народов ваъ лагьана, он, ам, соцтруда. Нет, орден Герой соцтруда. Герой соцтруда. Герой соцтруда. Заслуженный. За инал кьудал акъвазна чӀугвада кьван лагьана. Им рабочий халкьдик гьевес кутун, тамун, рикӀ шад авун. Зи кӀвале, честное слово, альбом къарагъарна ам авуртӀа, вири 9 майриз, 1 майриз, вири зун как секретарь я, чун рекье гьикьван шаддиз, девирар физвай тир, уьмуьрар физвай тир, гьакьван халкь шадлу тир, гьевеслу тир. Къе вуч? Гьикьван вуч лагьайтӀани, юлдашар, чаз акур уьмуьр, чаз акур, амма хьанвайди я социалистический, коммунистический стройда. Чун къарагъарна гьада, возбудитьна чун. Вучиз гилани убедить жезвач, ну, гила вуч хьана, гила квез элкъвена. Бе, гьа, хорошо, гьа гурлу завод. Шумуд патахъай машинра очередь, студентар гъизвай заводдиз цӀай я. КӀанерай акъудун. Представляешь? Са гьа ам авач, са еда жува сопоставить, колхоз, совхозар элкъвена. Гьикьван чаз ацадай малар, абур, гьар са совхоздиз 1500, 5, 700 мал ава, ацадай кӀвалер ава, сырзаводда круглосутки успевать жез переработка ийиз. Ну, лугьудай гафар са амбар ава. Къе гьабур вири терг хьана, са шейни амач, чна планар гузва лугьузва, чна ийизва лугьузва. Чилера икӀ хьана лугьузва. Ну, не стоящие. Ну, а девирдик чун агакь хъувунайтӀа, хъсан тир. Агакь жезвач, всё равно хъсанвал, дуьзвал, гьекьвал умуд гьамиша арадал хкведа. Умуд гьамиша амукьна кӀанда, Велимет халу. Чухсагъул, чухсагъул. Инал чна тарифар ийизва вичин социализмдин девирдин къайдаяр, къенин юкъузни вичин кӀвалахда тухузвайбурукай сад я Райсудин Жалалханович. Муаллимни я, журналистни я. Къени макъала кхьидайла, гьатта девирдин газет кӀелдай хьиз кхьизвайди. Гьакьван хушвилелди. Аллагьди хуьрай. Куь фикирарни и девирдин къайдайрикай. Ганвай мумкинвиликай менфят къачуна, за сифте нубатда жуван райондин агьалийриз, чӀехибуруз, гъвечӀибуруз, акьалтзавай несилдиз санлай ЧӀехи Октябрдин социалистический революциядин 100 йис тамам хьунин и юбилейдин и шадлу югъ мубарак ийиз кӀанзава. Къуй абурухъ мягькем сагъламвал хьуй. Къуй зи районди гележегда цуьк акъудрай, адахъ еке агалкьунар хьурай. Гьелбетда, инал рахай юлдашри кьиле фейи Октябрдин социалистический революциядин нетижайрикай ачухдиз лагьана, гьихьтин дегишвилер санлай гьукуматда кӀанда, гьихьтин дегишвилер санлай хуьре, кӀвале, жуван районда кӀанда. Гьелбетда, революция лагьайла, има еке дегишвал я. гьукуматда жезва. Дегишвилер исятдани хьанва. Ядан а девирда хьанвай революция, а девирда хьанвай дегишвилер, ибур халкьди фадлай гуьзлемишзавай дегишвилер я. Вучиз лагьайтӀа ина къейд авунай: сифте нубатда зегьмет чӀугвазвай рабочийдиз мус кӀвалахал шана кӀандатӀа, мус хтана кӀандатӀа, гьи арада ял яна кӀандатӀа. И шейэрикай хабар авай тушир. А революция кьиле фейидалай гуьгъуьниз гьа нетижайрал атана. Рабочийдиз гьина кӀвалахида, гьикьван вадеда кӀвалахида, мажиб кьванвал мус къачуда. И шейэр вири зегьмет чӀугвазвай лежбердал, рабочийдал, шахтёрдал ва маса касдал агакьариз хьана. Им гьа революциядин сифте нетижайрикай са нетижа я. Сифте нетижа я. ГьакӀ санлай басрух авуна, са вуч ятӀани илягьна, са вуч ятӀани кукӀварна, икӀ ваъ, им гьукуматди, партия кьиле аваз, Ленин, Сталин, Орджоникидзе, Свердлов ва гьабурун маса ксар, юлдашарни галаз, санал акьулар вири, авай планар вири сад хьана, гаф сад хьана, кьиле тухванвай еке дегишвал я гьукуматдин къене. Гьа има халкьди фадлай гуьзлемишай кар я, ам кьилиз акъатна. Революцияр садни кьвед хьанвай туш. Россияда гьакьван вахтунда башламишиз чкӀиз хьайиди я, маса уьлквейрани хьайиди я. Гьанрани абур кӀаник хьана, кьилиз акъатнач. Вучиз лагьайтӀа мягькем, гьабур вилик тухудай орган хьанвач, вилик тухудай партия мягькем хьанвач. А чӀехи Ленин кьиле аваз, чӀехи Сталин кьиле аваз, а партия яшамиш хьана, абуру гаф-чӀал сад авуна, халкь гъавурда туна. Армиядин са пайни гъавурда гьахьнеда, дугъриданни, кьиле физвай мярекат халкь патал, уьлкве патал, гележег патал важиблу я. ГьакӀ хьайила армиядин чӀехи пай и патаз хтайди я. Аскерар, морякар ва маса ксар, чпив гвай яракьар а пата ишлемишнач, и пата ишлемишна. ГьакӀ хьайила вилик фена и кӀвалах, и революцияни гъалиб хьана. Гьелбетда, гьуьрметлубур, революциялай ам вуч-вучелай арадиз атанач, ана агъзурралди инсанар пуч хьана. Акьул авай, зигьин авай, кьатӀунар авай, ихьтин инсанарни пуч хьана ки башдан. Гьа пучвиле хьуникди я и гъалибвал къачуз хьайидини. Ну, адалай гуьгъуьниз кьве патал пай хьана гьукуматдин къене пад. Садбуруз а куьгьне къайдаяр хкиз кӀан хьана кӀвачел, акьалдиз кӀан хьана. Муькуьбуру лагьана, акӀ жедач, мадни вилик фена кӀанда, мадни хъсанарна кӀанда, мадни дегишвилер туна кӀанда. Гьа икӀ хьайила яваш-яваш, яваш-яваш арадал атана граждан дяве. Гьукуматдин къене пата вуч вичихъ галаз халкьдин дяве хьана. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, а вахтунда тербиядин кӀвалахдин еке роль гъана. Хуьруьн чкайра иллаки гъавурда авачир лежбер инсанар, гъавурда авачир жегьилар, гъавурда авачир мектебдиз физ хьайи аялар, санбар крарин гъавурда авачир, абур гъавурда тваз хьана гъавурда авай инсанар, иштиракур ксар я. Заз лугьуз кӀанзава, гьа девирдин инсанрикай, гьа граждан дяве фидай вахтунда хуьруьн чкайрани гьабурукай вил экъечӀиз хьана, абуру комсомол организацияр тешкилиз, комсомол организацийрин активистар желбиз, гьабурун куьмекдалди халкь гъавурда тваз хьана. Халкь мичӀивиляй гьа икӀ акъудиз хьана яваш-явашди. Заз лугьуз кӀанзава, гьадалай гуьгъуьниз школайра иштиракиз хьана чи яшлу, революцияда иштиракначтӀани, революциядин кӀвалахра гъавурда хьайи инсанар, граждан дяведин вахтара чпин, ада куьмекдалди чпин пай кутурбурни ава. И зи гъиле авай шикилда авазва 100 йисалай агакьна яшар хьана рагьметдиз фейи кас, Аливердиев Абдуселим буба лугьудай кас. И касди граждан дяведин вахтунда Жалгъанда кьиле фейи дяведа разведчик яз, связист яз иштиракнавай кас я. Гьа идалди ада вичин пайни кутуна ада. Адалай гуьгъуьнин йисара ада школьникрин патав къвез, школьникар, муаллимар гъавурда тваз хьана. ГьикӀ чпи зегьмет чӀугунайтӀа, а Дербентдин къеледилай виниз авай дагъда, вот, Бичерахован, Деникинан казакрихъ галаз гьикӀ дяве тухунайтӀа, и касди кӀватӀиз аялар, школьникар, ибур суьгьбетдин вахтунда янавай шикил я. Адалай алава яз, гьуьрметлубур, лугьун лазим къведа, колхозар, сифтегьан артелар тешкилзавай йисар хьайиди я. Абурни атӀа виликан инсанриз са кьван хуш жезвай тушир. Абуруз артелар лагьайла, колхоз лагьайла, муькуьбур лагьайла цӀай къвезвай тир. А гьукуматди эцигна месэла маса тир. Коллективдикай зегьмет чӀугвадай коллективар арадал гъида лагьана. Адан тӀварни сифте артел хьана. Гьа артелдин кьиле чи хуьре хьайи кас я, и зи шикилда авай Рамазанов Шайда буба лугьудай кас. Адаз гзаф шейэрикай хабар авай тир. Гзаф шейэр акунвайди вилералди. ГьакӀ хьайила адаз рагьметлу Амирасланов Анварбег муаллимди, ам тарихдин тарсар гузвай кас тир, амма совхозда яшамиш хьана яргъал ясаралди, мукьва ясарал рагьметдиз фена, рагьмет хьуй вичиз. Гьа кас идаз лугьудай, чан алай тарих лугьудай. Гьада гьи суал гайитӀани, гьа суалдиз тамам кутугай жавабар гудай кас тир им. И касдиз вилералди акурди Кьасумхуьруьн куьчедай виниз Къазимегьамед Агъасиев, тӀвар-ван авай ялавлу революционер. ГьикӀ ада лацубуру, чи чӀалалди гьакӀ лугьузва, ма авайди белогвардейцри кьуна, кутӀунна гъилер цӀилиналди. ГьикӀ ина виниз тухванайтӀа, Алидхуьруьн куьчедай виниз, ада Арагърин кӀаник квай тамун херетдал ярайди. Гьа и касдиз гьа кас чинидай вилералди акунуна, гьа кӀвалах кьиле фидай вахтунда. Гьанал памятник ала, памятникдин патарив лазим тир кӀвалах ам тухванва. Гьелбетда, и касди гьамиша шелигни школьникрал галаз, хуьруьнбуру галаз, жемятдихъ галаз, муаллимрихъ галаз алакъада хьайи кас я. Агъавурда таз, ватан патал зегьмет чӀугур инсанар кӀанарзавай, лугьузвай абурун зегьмет. Гьа зегьметдалди къазанмишнавайди чӀехи Октябрдин революцияди цӀийи уьмуьр. Къе гьа уьмуьрди са пай чна давамарзава. Гьелбетда, къе чаз а Октябрдин революция багьа я, а дегишвилер чаз багьа я, а дегишвилер чи бубайри, чи дидейри, гьабурун стхайри, гьабурун вахари ва маса ксари арадал гъана, мягькемарна. Мягькемарна. Гьа мягькем жедайвал гьукуматдин вилик физ хьана, гьа мягькем жедайвал гьукуматдин уьмуьр хъсан жез хьана, амма пехилбур гзаф жез хьана. 1922 лагьай йисуз СССР арадал атайла, яни маса республикаярни Россиядилай чешне къачуна гьа гьанук акахьайла, сливать хьайила. ГьакӀ хьанмаз гьабурни сад хьана гаф-чӀал. Са стхаяр, са вахар хьиз яшамиш хьана 1990 лагьай йисалди. Им зурба нетижа я чӀехи Октябрдин, социализмдин революцияди агъавурда гайи. Гьа вахтунда зегьмет чӀугваз хьайи ксарикай сад, тӀвар-ван авай зурба лежбер итим тир, Хаиров Ии лугьудай кас. Ида гзаф зегьмет чӀугурди колхоздин, совхоздин девирда. Лап эцигдай чка авай тушир, гьам районда, гьам республикада и кас ахьтин кас тир. Кьве гъилелди фу къазанмишай, кьве гъилелди вичи фу гайи кас я, вичин хизандизни санлай гьукуматдин девлет артухариз алахъай кас я. Адаз гьукуматди чӀугур зегьметдай Октябрдин социалистический революциядин орденни гана ва маса медаларни гайи кас я. Гьа ихьтин ксар, ибур чешне хьана кӀанда къенин девирда чи акъатзавай несилдиз. Абур гьикӀ чешне жеда? Абур чун кӀвенкӀвевал, чун иштиракчияр яз, чна лагьана, чна гъавурда туна кӀанда. Школьникарни, жегьиларни ва маса ягъалмиш жезвай инсанарни. Гьа гьакӀ арадал атанвайди чаз чӀехи Октябрдин социализмдин революция. Къуй гележегда чахъ гьа гьадан бине кутунвай мадни еке агалкьунар хьуй гьукуматдихъ санлай. Чухсагъул, Лесудин муаллим, гьелбетда, ну, ни зурба гафар лагьана. Гьелбетда, социализмдихъ квай вичин лайихлувилер куьне къейд ийизва. Кьилинбурукай сад заз чиз идеология тир. Зурба идеология себеб яз хуьз жезвай, халкьар дуьз рекьел гъиз хьанвай ва санлай нетижаярни ахьтинбур жезвай. Гила куьне фикирар вуч авун лазим къведа къе чна къенин юкъуз? Гьихьтин хъсанвилер чи аялрал агакьарна кӀанда, гьабурукайни куь гьар са фикир кӀвалах кьунайтӀа хъсан жеда заз. Заз и гафар са мад лугьуз кӀанзава, сифте нубатда чна тербиядин месэла хъсанарна кӀанда, мягькемарна кӀанда гьабуру галаз. Гьар йикъан кӀвалах тухвана кӀанда мектебра. Гьар йикъан кӀвалах тухвана кӀанда мектебра, за мад тикрарзава. Вучиз лагьайтӀа аялриз гзаф шейэрикай хабар авач. Абуруз хабардар авуна кӀанда, и муаллимар кӀвенкӀве хьана кӀанда и карда. Гьа гьабурал агакьардай ксарикай сад гьабур я. Вучиз лагьайтӀа аялри ктаб тӀимил кӀелзава, газет тӀимил кӀелзава, телевизордиз килигзава, менфят къачузвач. Анжах телефонрикай я авай менфят къачузвай кӀвалахар. ГьакӀ хьайила чна гъил-гъиле кьуна вирида, гьам мектебда, гьам библиотекада, гьам клубда, гьам ихьтин мярекатар физвай маса чкайрани, анжах тербиядин кӀвалах мягькемарна кӀанда. Гьа и кӀвалахар гъавурда туна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа чи школадин программайрай са бязи шейэр акъуднава. Революциядиз алакъалу тир, граждан дяведиз алакъалу тир, гьана иштирак авур чи играми инсанар, гьана пуч хьайи, дуьньядин дяве хьайила, ана пуч хьайи миллионрин инсанар. Ихьтинбур программайрикай хкуднава. ГьакӀ хьайила чи жегьилар, школьникар, ибурукай яргъа хьанва. Абуруз я лугьудай кас авач, я абуру кӀелзавай ктабда авач, я журналда авач. ГьакӀ хьайила чун кӀвенкӀве хьана кӀанда. Интеллигенция, муаллимар ва и кӀвалахар тухудай чун вири. Сагърай, Насреддин муаллим. Халкь кӀвалахал машгъулна кӀанда. КӀвалахал авач. Вири и кӀвалахар организованный, вири жезвайди, кӀвалахик кумач халкь, ийидай ам авач, пенсия мус къведа лугьуз вил алайди я, хизандин, виридан. Ну, амма атӀа кьил авачир кӀвалах. Халкьдиз сифтени-сифте кӀвалах гьасилна кӀанда. Къалурна кӀанда, направитьна кӀанда. Вири терда, са я колхоз, я совхоз, я завод, я са затӀ амачиз, бес вучиз действительно къучиламишиз. Жува гьакӀ сопоставить. Я совет гьукуматдин девирда командировка лагьайвайди я, бубад кӀвализ фидайди хьиз, ачухдиз, вот Тольяттидиз физ къвезвай тир. Са вадиди за и стоянкайрал, милиция алай чкайрал акъвазардачир. Гила физ къвез чизвай заз полосаяр. Речной полоса, озердин, муькуь чка, атӀа чка. Жуван акъудна шимел, тӀуьн, хъун, вири акъудна. Идал зун акъудна сад мад къведа. Чун са стхаяр са абур тир. Къе вуч хьана? Къе попробуй на къе садиз Тольяттидиз фена хквез. Къучиламиш хьана. Вири кӀвалахик квач, вири гьа кардилай гьасил я. Алахъна кӀанда, вуч авуртӀани, гьикӀ авуртӀани, ахъа хъувуна кӀанда заз жуьреда карханаяр, коллективный хозяйствояр, гьукуматдин гуьзчивилик кваз, колхозар, гъвечӀи-гъвечӀи колхозар тешкил авуна. Колхозар хотя бы, вот. За даже исятда акъуднавай и биржаяр гьаниз гузвай кьван пулар, ахкана гьа система колхозди, коллективное хозяйство, Россияда исятда колхозар. Алахъна физва, кӀвалахзава. Жува сопоставить, йикъара лугьузва Путин о том, что миллиарды ходят на сельскохозяйство. Гузва, пул гузва, гьа олигархри кьиле авай, гьа абур кьунвай, гектарар кьунвай ксари чпиз присвоить, атӀа рабочийдал агакьзавай кепекар я. Вот. Вучиз совет гьукуматдин девирда вуна акъудзавай путулкаяр. Вири план, вот миллион яз хьайитӀа, месела, адаз килигай зарплата, адаз килигай премиальныяр, адаз килигай годовой премиальныяр, вири счётар авуна акъудна рахкурзавай тир. Гила амач хьи а система. Дуьз я, гьуьрмет хьуй. Санлай чи райондин гуьне патарин чӀехи еке школайрикай сад я Шихидхуьруьн школа. Къурбан Исмаил муаллим, заз инал гьикӀ тешкилна куь школада? Суди муаллимди лагьай ихтилатдал зун рази туш. Школайри за 40 йис кьван я муаллимвиле кӀвалахиз. Заз и эхиримжи за кӀвалахзавай вад-ругуд йисуз хьиз и школайри тербиядин кӀвалахдиз фикир гузвай вахт акур тушни. Чи руководитель райондин вич муаллим я. Муаллимрини, за лугьун, тербиядин кӀвалах лап ихьтин, ну, ашкъидалди, чаз нагрузка авайдахъ галаз, са куьниз яб тагана кӀвалахзавайди вири школайра. Заз чидач маса районра, маса район гьикӀ ятӀа, или чи районда икӀ яни. Муаллимри аялрал тербиядин патахъай кӀвалахзавайди я, и Велимет халуди лугьузвай ихтилат заз дуьз аквазва. Гьикьван кӀантӀани, эгер за папирус чӀугваз, за хъваз, за зи аялдиз хъвамир, чӀугвамир лагьана хьуй, ада за лугьузвай гафариз яб гудай туш. Зун гьикӀ тухузватӀа гьа кӀвалахдиз. Жув чешне хьана, хъсан патахъ. Обществода кризис авайла, обществода коррупция. Вот, адан исполнение наказаниедин чӀехиди коррупция кьуна чкӀанва. Вот, са шумуд областдин губернаторар, муькуьбур кьуна чкӀанва. ЧӀехибур. Ава коррупция, аялар ахмакьар туш, аялриз аквазвайди вири. Обществода, гьукуматда ихьтин ава, кӀвалах ава, гьахъсуз кӀвалах авай вахтунда, на ваз кӀан кьван лагьай гьа кӀвалахдиз килигзавайди. А муаллимри заз аквазвай кӀвалах ийизва. Так, за гъвечӀи вахтунда чаз буба авай тир, 100 йис кьван хьанвай тир, за хабар кьуна, я буба, атӀа девир хъсан тир, и девир. И девир, чан хва, лагьана. Вучиз лагьайтӀа, а девирда лагьана, кӀаник квай кӀваляй лагьана, атӀана цал атӀана малар кьурна тухудай лагьана, чуьнуьхдай тир лагьана, итимар яниз рекьидай лагьана. Социализм жедалди ма? Социализм жедалди. И девир лагьана, ихьтин девир лагьана жигъидай туш лагьана, им женнет я лагьана и девирда. Пенсия гъана гузва лагьана, кӀвалах ава лагьана, ваз лагьана, вун инсандай кьазва лагьана, ахьтин кӀвалахар жедай туш. За фикирзава, эгер обществода гьахьтин алакъаяр аваз хьайитӀа, гьуьрмет-хатур аваз хьайитӀа, аялризни аквазвайди ибур дуьз я. Са ихьтин ЧП хьайила са гьинатӀани, са гьинатӀани инсан кьена лугьуз ван къведа, гила килиг ихьтин кӀвалахар аватӀа. КӀелна, с отличием кӀелна, кӀвалахал эцигзавач, кӀвалах чирзавач. Авач кӀвалах. Виликди совхоздин производствода хьана, 12 тир, 13 тир совхоз алай тир. Чи патан хуьрера авай совхозриз субсидияр гузвай тир, ида, планово убыточный лугьуз гузвай тир техника, горючий, смазанный материал, виридаз кӀвалах авай тир, вирида пакад къугъвамуд квай. Къе килиг, вири валар кьван куьтягь хьана. Вири валар кьван куьтягь хьана. Заз къенин ихьтин са ихтилат хьиз кӀанзавай, ана, кьван хьанач, тамам хьанач. Вуна, Валентин Ваханович, лагьана бес, маса гьукуматрани ихьтин, чин ихьтин агалкьунар хьанва. Вучиз чидани? Вот зун историк я, заз чизва ман. 19 лагьай виш йис капитализм хьанвайди Западда. Санани трудовой законодательство авай тушир. Гьа къузу валахъ 14 сят кӀвалахзавай тир рабочий. КӀела ана зарядин, мил зарядин, жерминал роман гьана аквазва. Горькийдин мад кӀела, бучна аялриз примерар гъизвайди я, или аквазмач кьван вахт гьахьтин шейэр аквазвайди. Авай тушир, гьа кӀвалахзавай тушир, издевательство тухузвай тир абурал, рабочийрал. Октябрьская революция хьана, Советский Союзда, Россияда трудовое законодательство, образованидиз фикир гана, вири кӀвалахар вилик фида. АтӀа абуру тадиз-тадиз шавлар кьун катна, вири вуна гьа кӀвалахар чпи яна. Башламишна, вучиз кичӀела гьанани халкьарин революцияриз кичӀела. Ахпа атанвайди арадал. Им еке пример хьанвайди, чешне хьанвайди маса халкьариз, маса гьукуматриз, гьана хьанвайбурни Октябрьский революциядин гьа гьидан ам агалкьунар я, гьа гьанани хьанвайди. Гьада таъсир авунвайди вири дуьньядиз. Чухсагъул, чухсагъул. Ирбек Рамазанович, квез кӀвалах да. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, вири хъсан ихтилатар лагьана ман залай вилик лагьана. Заз къейд ийиз кӀанзава, и закон вуч, закон. Закондал амал ийиз туна кӀанзава. Кьиле авайбуралай башламишна, ата Москвада ацукьнавайбуралай башламишна, закондал амал ийиз туна кӀанда. Законар акъудзавай законар, гьабурулай башламишна кьилиз акъудиз туна кӀанда гьабуру. ТахьайтӀа законар кесибриз акъуднавай туш кьван. Простой пример гъин. Вучиз атӀана са вацра къене зарплатаяр миллионар эцигнава организацияра. Газпромар, РАО ЕС-ар, ракьун рекьер, гьана гзаф-гзаф. 500 агъзурар окладар эцигизва, миллионар окладар эцигизва. Квез жеда? Им зун гъавурда акьазвач. А халкь кесибвилев, дарвилев. Саки 80%, если чун килигайтӀа Россияда, кесибвилев ава, гьа гаф лазим я. В нищете. ГьакӀ вахтунда закондал амал ийиз туна кӀанда, кьиле авайбуралай башламишна. Чи коммунистрин партиядин фракцияди, ана эцигзавай Государственный Думада вопросар авайди я гьукуматдин вилик национализировать хьуна кӀанда газар, эквер, ракьун рекьер, самолётар, маса атӀа къизилар, мяденар, къизил мяденар хкудзавайбур, са гафуналди девлет къвезвай чкаяр гьукуматдин контролдик хьана кӀанда. Гьабур ганва частный абуру, гьабуру чпиз кӀандайвал кьиле тухузва, а халкьдал агакьзавай затӀни авач, халкь дарда ава, муаллимриз, духтурриз, зарплата гун тийиз пуд-кьуд варцар жезва, Москвадилай аслу я кӀвалахар, центрдилай. ГьакӀ вахтунда чна сначала башламишна закондал амал авуна кӀанда, законар кьилиз акъудиз туна кӀанда, кьиле авай руководителри сифтени-сифте, маса сефер тикрар хъийизва, Москвадилай аслу я. Гьана законар гьикӀ мягькем кьуртӀа, гьакӀ абур вилик фида. За умуд кутазва исятда яваш-явашдиз борьба с коррупцией физва, дяве тухузва, женгер тухузва. Гьанра атӀуз гьахьтин кӀвалахриз генани зурба фикир гана, чи гьукуматди халкьдин яшайишни дуланажагъ хъсан хьуник зани умуд кутазва. Накь хьанвайди Китайда чӀехи зурба 19 лагьай съезд коммунистрин партиядин. Коммунистрин партиядин Китайдин съезд хьанвайди я, чалай пример къачурла кьулухъди. Чи чӀехи Октябрьский революциядилай. Ну, квез акуна кьван гьикӀ аватӀа, Китайди программа эцигнава. Исятда кьвед лагьай чкадал алатӀа чун лугьузва, внутренний валовый продукцияда дуьньяда чун 25 лагьай йисалда сад лагьай чкадал хьун лазим я. Сад лагьай чкадал алазва Китай. Вот, гьакӀ вахтунда вири рекьерай чун хьана вилик. Халкьдиз кӀвалахзавайди. Вот, гьакӀ лугьуз кӀанзава заз. Чухсагъул. Валентин Луханович, заз ихьтин нетижа кьуна куь и карда, куьне ихьтин зурба къуллугъарни авуна, квез хъсан гъавурда ава. Заз куьне лагьана кӀанзава ихьтин. Санлай. Чухсагъул. Ну, заз са ихтилат кӀвалахиз кӀанзава и совет гьукуматдин, значит, слабый хьун ва чукӀунин месэлани, вучиз лагьайтӀа, Революциядиз эвелни авайди я, эхирни авайди я, юкьни авайди я. Чун гьи чкадал алатӀа, гьа революциядихъ галаз чи къенин югъ гьикӀ къвезватӀа, им чна сифте нубатда, значит, аннамишна кӀанда, анализироватьна кӀанда ва лазим тир нетижаяр, тарс хуьз алакьна кӀанда историядикай ва авай гьалдикай. Гьелбетда, ошибкаяр авачир са кӀвалахни авай туш, са гьукуматни авай туш, идеальный кӀвалахар, я идеальный справедливостьни авай туш, значит, я идеальный гьукуматарни авай туш. Объективный ошибкаярни хьана, значит, субъективныйярни хьана, инсанрилай аслу тир. Объективныйяр икӀ тир. Амма дуьньядин къене сифте яз гъиле кьур проект тир. Инал лагьайвал, чавай даже тӀварар кьуна агакьзавач, сифте яз дуьньяда авур кӀвалахар совет гьукуматди, Октябрьский революция тӀварал гъайи. Исятда даже чна и яшда аваз икьван кӀвалахар акурлани, аннамишнавай туш лап деринда, атӀа дувул, гьикьван гьама гьихьтин социальный энергия халкьдин, ам гьакӀан переворот, даже революция гаф. Революция яз вуч, революция яз вуч латинский происхождение язва, переворот лагьай гаф яз. Кстати говоря, ну, переворотдизни кьве смысл язва. Сад ава переворот жуван власть кьун патахъай, хсуси са ни ятӀани. Авазва переворот, инал революция, революционный, яни еке тир дерин дегишвилер къурулушда, халкьдин уьмуьрда, гьукуматдин къурулушда хьунухь. ГьакӀ хьайила и революция, революция тир. Переворот вуч хьайитӀани, даже гьахьтин переворотар хьанатӀа, только эволюционный рекьелди, революционный, революцияр тахьайтӀани, эволюционный формада хьайитӀани, дегишвилер гьакӀ хьанатӀа, хъсан тир. ГьакӀ хьайила сифте гьа опыт тир, гьахьтин чешне къачудай маса гьахьтин къайдаяр маса гьукуматра авай тушир, кадраяр бес жезвай тушир совет гьукуматдиз. ГьакӀан, ата, лежберрикай, рабочийрикай эцигай тир министрар, гьелбетда, хьана са бязи ошибкаяр. Гила, ата, хипени цӀегьре кьаса хьиз, гьабур къавуриз алахъиз, гьахъвал чуьнуьх хуьруьз, къундармайриз алахъзава, месела. Гьа и кӀвалахдини акӀадарзава исятда чи гьукуматни в том числе. Эгер лагьана хьайитӀа, эгер вуч ийидатӀа лагьана хьайитӀа. Гьелбетда, сифтени-сифте кӀвалах инсандиз са тике фу суфрадик кӀанзавайди я, кьилел къав кӀанзавайди я, чи идеология гьахьтин тир. Чаз примерно гьакӀ амукьдай тир, чаз материальная сторона уьмуьрдин гьам яз хабдай тир хьи, сифре са тике фу хьун ва кьилел къав хьун. Им кӀанда сифтени-сифте инсандиз. Ну, не хлебом единым, как говорится, жив человек. Идеология кӀанда, социальная справедливость кӀанда, Ягъибег стха дуьз лугьузва, конституция квез акъуднавайди, низ кхьенвайди. Ни гьам кьилиз акъудзавазва, ни контролироватьзава, гьинав гьа парламент, гьинав гьа открытость власти, как говорится, къала и конституция мисалаяр чна и кьилиз акъудзавай санални авач. Везде и всюду стараются обходить, заглушить, там где-то вот пародировать, имитировать, вот, и так далее, спекулировать. Вот, и мисалаяр чна, яни, икӀ конституция авайди я, законность авайди я, чна кьазвайди я, вилик пад кьазвайди я. Коррупция, беззаконие, безработица, Карл Маркс лагьайвал, ибур капитализмдин родимое пятнояр язва, ибур галачиз абур жезвай туш. Кстати говоря, Карл Марксан экономическое учение исятда кьабулнава. Вири дуьньяда экономическое учение, Карл Маркс яз гьисабнава экономический пророк. Ну, неофициальный, ма, вот, уже уьлквейра, вот, 2008 годдин экономический, финансовый кризис хьайи дуьньяда, Карл Марксан учение, «Капитал» ктабда къалурнавай мисалаяр тестикь хьанва полностью. «Капитал» ктабни мад цӀийиз кӀелай герек хтанвазва, учение признаватьнава. Но поскольку политика есть концентрированное выражение экономики, значит, это политическое учениени Карл Марксан гьахъ язва. Манифест коммунистической партии. Гьана ада къалурнава хьи, манифест коммунистической, коммунизмдин къайдаяр догма туширди. Абур вахтуниз килигна, уьлквейриз килигна дегиш хьана кӀанзавайди. ГьакӀ вахтунда Китайдани обязательно Россиядин хьтин социализмдин модель хьун герек туш. Гьа гьабуралди тапарар авун, яни, фактически Марксан учение, Марксан ихтилатар, значит, гьабур дуьз я, значит, чун къвезвай, объективно историяда къвезвай общественно-экономический формациядикай катна кӀандач. То есть социализмдикай, левая идея, им лагьайвал, инал миллион йисарин история авай кӀвалах язва. Левая идея утопия яз алахънава исятда. Левая идея имеется в виду социальной справедливости идея. Ма месэла. Заз чиз, исятда тупиковая ситуация, гьикьван чун алахънава исятда элечмиш хьанва патриотизм хкажиз, экономика хкажиз, модернизацияда муькуьдид лугьуз. Но чаз аквазва темпар слабо жезва лап. Ихьтин темпралди, ихьтин темпралди чун ада передовой пери къвез-къвез кьулухъ кӀанзава. Ихьтин модернизациядалди, ихьтин закон кьиле тухуналди, ихьтин материальный производстводиз фикир гуз хьана хьайитӀа. Инал лагьайвал, Ресиди муаллим гьахъ хьи, наверное, всё-таки, ам куь са, наверное, дуьз гъавурда кьунач, наверное. Ресиди муаллимни муаллимрин тахсир авур тушир кьван. Муаллимри кӀвалахзавач лагьай гаф тушир кьван. Амда кьиляй воспитание, кьиляй къвезвайди гьина хьайитӀани. Личный пример язва гьар са касдин, воспитание личный пример я. Воспитание гьакӀ анрал атӀа шоура иштиракун туш. Гьакъикъи зегьмет, гьакъикъи дерин илимдин чирвилер гун язва школада. Гьинава илимдин чирвилери, амма уровень агъуз аватзавайди вузрани, школайрани аквазва, зарплатаяр авачирвиляй язва. Зарплата я илимдин чирвилер сифтени-сифте. Им язва воспитание. ГьакӀ винелай къалурзавай воспитательный мероприятияри абуру дерин воспитание гузвай туш. Патриотическое воспитание. Так, значит, вири воспитательный кӀвалах хъсанзавай. Патриотическое воспитание историядиз дуьз къимет гун я. Сталиназ, Лениназ, революциядиз дуьз къимет гун я. Гьинал Сталина дуьз къимет гьинал къенин юкъуз. Парад къалурзава Москвада, 75-летие, посвящённый этот парад, состоявшийся 27 ноября 41-го года, адаз хьайи парад Москвада къалур хъийизва, 75 йис хьайи вахтунда. Сталина тешкилайди гьам. Заз историядай чизва, инициатива исключительно Сталина яз. Гьадан вичин фикир яз, 10 югъ амаз башламишнавайди до 7 ноября, гьам организатор яз. Ерли адан тӀварни кьазвач, мисал, гьанал. Или 9 майдиз хьайитӀа, Сталинан тӀвар авач. Яда, санални кьазвач, санални кьазвач. ГьакӀ хьайила законность, историядиз дуьз къимет гун, история им прошлое язва. Прошлое галачир будущее авай туш. ГьакӀ хьайила гьа и кӀвалахриз къимет гана кӀанда, вахтуниз килигай тир реформаяр вахтунда агакьарна кӀанда. Лам тухвайла турвакьар кӀевиз алахъна кӀандач. Политикди, значит, адан агалкьун адакай ибарат я хьи, адаз пака жезвай кӀвалах вахтунда акуна, коррупция хьана хьайитӀани, преступность хьана хьайитӀани, маса жезвай кимивилер хьана хьайитӀани, вахтунда арадай акъудиз гьабурун почва дегишарна кӀанда, причинаяр дегишарна кӀанда, по факту ваъ, хьайидалай кьулухъди ваъ. Вот и кӀвалахдиз фикир гана кӀанда. Чухсагъул, Улуханович. Са гаф кӀвалах хьи, багъишламиша. Месела, са пример гъиз ихьтин. Технологичность, исятда, значит, технология решатьзавайди, модернизация решатьзавайди, экономика вилик тухун лагьай вахтунда ма. Райондиз къехримжи 15-20 йисан къене са агрономни хтанвач. Я садни ракъурниз ашкъала кӀелай фена агрономический ракъурна. Чинавал иваз безработица лугьузва, безработица ликвидировать авуна кӀанда лугьузва. Ам гьикӀ ликвидировать авурди? Хкведа объектдикай кӀвалахда, ракъурда, кӀелда мумкинвилер тагай вахтунда, ракъур тур вахтунда. ГьакӀ я вахтунда, гьакӀ ихтилатар куьтягьна кӀанда. Ихтилатрал машгъул вахтар куьтягьна кӀанда, чун лап гуьгъуьна амукьзава исятда уьлквейрикай патав гвай Азербайжандилай инлай. ГьакӀ я вахтунда чи мумкинвилер кьурагьрихъ галаз, киврихъ галаз гекъигна кӀандач. Кьасумхуьруьн мумкинвилер, история лап деринди я, лап зурбаз язва, ибур кардик кутуна кӀанда, гьакъикъатда кардик кутуна кӀанда гафаралди ваъ. ГьакӀ я, Валентин Улуханович, гьелбетда, и чна къарагъарнавай месэла къенин элкъвей столдихъ са еке сятин вахтунда физва. Миргъал давамар жеда, къуват кар ам туш хьи, кьилинди чахъ къе яб акалнавай, чаз килигнавай чи юлдашар, чи тамашачияр. Чна лагьай, инал лагьай меслятарикай, хъсан крар кьуна, гьабурал чпин уьмуьрдани и законар хуьн, дуьз тербия гун ва гьакӀ ватанпересар хьун патал вири кӀвалахар авун гьам важиблу я. Квез виридаз чухсагъул, чна ихьтин гуьруьшмишвилер кьилди-кьилдини хъийида гележегда. Сагърай куьн. Чухсагъул.